Hi. Tusartitassaqarpunga sivisumik ikkussaqarsimannginnitsinnut peqqutaasumik. Siullertut oqaatigigukku KNR-imi raatiukkut pisimasoq Nunatta Nipaanit aallakaatinneqarnikoq tusaqqaalaartigu. Nunatta Nipaa. Nunatsinni pisunik nipilersukkanillu imalik. Ullup aallartinnerani. Aallartinnerani. Ullumikkut februaarip 21-ani sisamanngornermi Nunatta Nipaa aallartipparput, saarnaartut iterluarsimagisitok. Taamaappoq, ullumikkut aamma assigiinngitsunik sammisassaqarpugut, ilaatigut tassuugunnguaq UNICEF Kalaallit Nunaanni aamma arfineq-pingasut kingorna qaqutigoortumik innarluutilimmik meeralik Susanne Petersen oqaloqatigissavarput. Tassa Susannep ernera pingasunik ukiulik Angelman syndromimik taasamik qaqutigoortumik innarluuteqarpoq. Nunatsinnilu innarluutilinnut periarfissat naammaginanngimmata Danmarkimut nuunniarlutik aalajangerput, taannalu oqaloqatigiumaarparput. Kalaallit Nunaata sineriaa tamakkerlugu aallakaatinneqartoq ilisimagukku, tassaavugut uagut ilaqutariit Petersen Enoksen. Aalajangerpugut nunarput qimallugu Danmarkimut nuussalluta. Nukappiaraterput Akulleq peqqutigalugu. Uani kanalimi sammilerumaarpagut pissutsit aqqusaarsimasugut, Kalaallit Nunaanni pissutsit piviusut, inuiaqatinullu allanut aamma eqqugaasunut innarluuteqarnermik siunnersuutissanik sammisaqartassalluta. Inuuneq nutaaq atuligarput innarluutilinnillu ikiorsiissutit. Siammarterisiuk piumagussilu kanalimut malinnaarusukkussi. Ateqarpunga Inooraq Enoksen, kanalimut tikilluaritsi. Nunatta Nipaa. Nunatsinni pisunik nipilersukkanillu imalik. Ullup aallartinnerani. Aallartinnerani.